Pero me he percatado que aquí se está saliendo el agua, no sé de dónde, no veo un tubo aquí, pero pongo el trapo y se vuelve a llenar de agua. Entonces, no sé. Ya miren lo que hemos encontrado. El codo galvanizado, totalmente corroído. Y ya cuando he sacado el codo se ha roto un poco más abajo. Y este tubo también está más delgado. Este es el tubo actual y ese es el tubo que le han puesto lineal. Y ahora para hacer esa reparación vamos a sacar todo el lavadero. Ya para poder picar allá. Porque no hay manera de picarlo. Ya, entonces lo que parecía una simple fuga nos hizo sacar el lavadero, romper mayólica. Che, un trabajo de 5 minutos.